Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa 'amalan mutaqabbala ya Allah ya Rahmanu ya Rahim. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rezeki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah rezeki yang kau kurniakan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jadikanlah kami dan zuriat kami orang-orang yang mendirikan salat. Ya Allah, jadikanlah kami dan zuriat kami orang-orang yang mendirikan salat. Rabbana atina fid dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini adalah perjumpaan kita yang ke-13 dalam ayat dan hikmah surah Al-Furqan. Dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, insya-Allah kita akan membaca ayat yang ke-45 sehingga ayat yang ke-50. Sila tuan-tuan dan puan-puan sediakan nota tafsir Ibnu Katsir, kerana tafsir Ibnu Katsir adalah tafsir yang menjadi rujukan utama di dalam majlis ilmu kita ini. Tuan-tuan dan puan-puan juga boleh buka mushaf Al-Quran yang ada terjemahannya untuk kita tengok pada ayat-ayat yang kita akan kupas atau mungkin ayat-ayat lain yang berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari. Seperti biasa, jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa kemusykilan, ada apa-apa soalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis soalan di dalam chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau tuan-tuan dan puan-puan juga boleh buka mikrofon untuk bertanya tanpa perlu menunggu di akhir pertemuan nanti. Maknanya bila-bila masa tuan-tuan dan puan-puan ada soalan, maka tuan-tuan dan puan-puan boleh terus bertanya. Sehingga di akhir nanti saya tak perlu lagi memberikan masa untuk Q&A sebab sepanjang kelas ini adalah masa untuk tuan-tuan bertanya jika soalannya berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari. Surah Al-Furqan masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, diturunkan di Mekah sebelum Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Ia di dalam mushaf Al-Quran boleh kita jumpai pada susunan yang ke-25. Tema utama dari surah Al-Furqan adalah mengambil peringatan dari Al-Quran yang Allah turunkan sebagai Al-Furqan, pembeza antara keingkaran dan keimanan. Isi kandungan surah Al-Furqan boleh kita bahagi kepada dua perkara. Yang pertama tentang Al-Quran, yang kedua tentang keimanan akan akhirat. Rasulullah SAW menyeru kepada Al-Quran, Rasulullah SAW menyeru untuk beriman kepada akhirat. Bahagian yang kedua ini panjang, kita jumpai di dalam surah Al-Furqan mula dari ayat yang ke-10 sehingga akhir ayat dari surah Al-Furqan. Tapi ketika kita perincikan, ia boleh kita bahagi kepada beberapa subtajuk. Di antaranya adalah keingkaran orang-orang musyrik dan juga keadaan manusia di akhirat nanti. Yang kedua adalah orang kafir akan sentiasa mencari-cari alasan, memberikan alasan untuk menolak seruan dakwah para nabi dan rasul. Bahagian yang ketiga, setiap nabi mesti akan berhadapan dengan orang-orang yang ingkar. Nabi Musa seperti yang disebutkan dalam ayat-ayat sebelum ini, nabi-nabi terdahulu mereka berhadapan dengan orang-orang yang ingkar, orang-orang yang mendustakan kebenaran. Demikian juga Rasulullah SAW. Maka setiap nabi dan rasul yang Allah Subhanahu wa taala putuskan, yang Allah perintahkan mereka untuk berdakwah kepada kaumnya. Jika kaum mereka memberikan tentangan, jika kaum mereka menentang mereka, maka para nabi dan rasul Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepada mereka tanda-tanda, bukti-bukti
kebenaran yang menunjukkan bahwa mereka benar sebagai utusan Allah. Pada masa yang sama, Allah Subhanahu wa taala juga sentiasa memperlihatkan kepada manusia tanda-tanda dan bukti-bukti kebesaran Allah, keagungan Allah, kuasa Allah, rahmat Allah, dan Allah Subhanahu wa taala akan sentiasa perlihatkan sama ada pada masa nabi-nabi terdahulu, pada masa Nabi Muhammad SAW, ataupun pada masa di mana kita hidup sekarang. Allah akan sentiasa memperlihatkan tanda-tanda kebesarannya. Sebagaimana yang kita akan jumpai pada ayat-ayat yang kita akan pelajari dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Ini ayat-ayat yang kita akan pelajari mula dari ayat 45 sehingga ayat yang ke-50. Kita mulakan masuk dalam ayat yang ke-45. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alam tara ila rabbika kaifa madda dhilla walau syaa'a laja'alahu sakina thumma ja'alna syamsa 'alaihi dalila. Yang bermaksud, tidakkah engkau melihat kekuasaan Tuhanmu? Tidakkah engkau melihat kekuasaan Tuhanmu? Bagaimana dia menjadikan bayang-bayang itu terbentang luas? Bagaimana bayang-bayang itu terbentang luas? Dan jika dia berkehendak, jika dia kehendaki, tentulah dia menjadikannya tetap, tidak bergerak dan tidak berubah. Kemudian kami jadikan matahari sebagai tanda yang menunjukkan perubahan bayang-bayang itu. Dalam ayat ini, Al-Imam Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala berkata berkaitan dengan apa yang Allah Subhanahu wa ta'ala firmankan di dalam ayat ini. Beliau mengatakan, Allah memulakan penjelasan tentang bukti-bukti kewujudannya. Bukti-bukti bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala ada. Dan bukti-bukti kekuasaannya yang sempurna dalam menciptakan benda-benda yang berbeza dan bertentangan. Ada terang, ada gelap, ada cahaya, ada kegelapan, ada hitam, ada putih, ada besar, ada kecil, ada luas, ada sempit, perkara-perkara yang bertentangan semua diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Perkara-perkara yang menunjukkan kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Perkara-perkara yang menunjukkan bahwa alam semesta ini tunduk kepada pentadbiran Tuhan yang Maha Kuasa. Yang menunjukkan bahwa Tuhan itu Maha Kuasa dan Maha berkehendak. Yang menunjukkan bahwa Tuhan itu memiliki ilmu yang luas. Yang menunjukkan bahwa Tuhan yang menciptakan alam semesta ini adalah Tuhan yang bijaksana. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Banyak jalan-jalan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita untuk kita mengenal Allah. Banyak laluan-laluan yang Allah Subhanahu wa taala bentangkan kepada kita untuk kita mengenal Allah Subhanahu wa taala. Di antara jalan untuk kita mengenal Allah Subhanahu wa taala, yang pertama adalah melalui wahyu yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada para nabi dan rasul. Bagi kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentunya Al-Quran dan petunjuk yang datang dari Nabi SAW adalah jalan kita untuk mengenal Allah. Dari situ kita mengetahui nama-nama Allah yang indah. Dari situ kita mengenal banyak sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Ini jalan yang pertama yang Allah Subhanahu wa taala bentangkan kepada kita, Allah Subhanahu wa taala luaskan kepada kita jalan untuk mengenal Allah. Jalan yang kedua adalah seperti apa yang difirmankan dalam banyak ayat Al-Quran, yaitu dengan kita memperhatikan kejadian makhluk yang ada di alam semesta ini. Kita menyaksikan kejadian matahari, kita menyaksikan kejadian bumi, kita menyaksikan kejadian benda-benda yang ada di langit, kita menyaksikan kejadian bentuk, benda-benda yang ada di bumi, kita melihat kejadian dan rupa diri kita sendiri. Dari apa yang kita nampak, dari apa yang kita saksikan, kita tahu bahwa semua benda-benda itu tidak menciptakan dirinya sendiri. Mesti ada yang mengatur
mesti ada yang mentadbir, mesti ada yang memulakan kejadiannya, mesti ada yang mengatur tata letak semua perkara-perkara yang kita saksikan ada di alam semesta ini. Kenapa tangan kita rupa seperti ini? Satu ada di kanan, satu ada di kiri. Kemudian kenapa kepala kita letak di atas, tidak di bawah? Semua itu tunduk kepada pengaturan Dia yang Maha Kuasa lagi Maha Bijaksana. Dari cantiknya alam semesta ini, kita tahu Allah yang Maha Indah. Dari luasnya alam semesta ini, kita tahu Allah yang Maha Besar. Dari teraturnya kehidupan dan benda-benda yang kita jumpai di alam semesta ini, kita tahu Allah Maha Mengetahui, Allah Maha Bijaksana, Allah Maha Kuasa. Itu jalan yang kedua untuk kita mengenal Allah Subhanahu wa taala, untuk kita mengetahui sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala adalah dengan melihat, dengan memerhati, dengan mempelajari makhluk-makhluk yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, atau dengan memperhatikan kesan-kesan dari perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Jika kita berjalan di satu tempat, kemudian kita melihat ada tapak kaki manusia, kita akan tahu bahwa tempat itu telah dilalui oleh manusia, meskipun kita tidak nampak ada sesiapa pun di tempat itu pada ketika kita datang. Ketika tuan-tuan dan puan-puan berziarah ke Mesir misalnya, akan menjumpai satu binaan yang sangat besar, piramid sangat besar. Tuan-tuan dan puan-puan mesti akan mengagumi kebesaran piramid itu dengan mengatakan ini adalah satu tamadun yang besar. Orang dahulu mesti memiliki ilmu arsitektur yang sangat tinggi sehingga mereka mampu membuat struktur bangunan yang begitu indah seperti itu. Meskipun kita tidak pernah berjumpa dengan mereka, tapi kita tahu bahwa berasaskan kepada kesan-kesan yang mereka tinggalkan, mereka memiliki ilmu yang luas. Sekarang kita lihat kepada diri kita. Sekarang kita lihat kepada alam semesta. Sekarang kita melihat ke langit, matahari, bumi. Kita melihat kepada semua keindahan ini. Tidakkah pelik ketika kita pergi ke Mesir dan melihat piramid, dengan yakin kita mengatakan bahwa mesti ada yang membuat piramid tersebut. Tapi ketika kita melihat sesuatu yang lebih kompleks, sesuatu yang lebih besar, sesuatu yang lebih teratur, sesuatu yang lebih tersusun dibandingkan dengan piramid, kita mengatakan ini tiada yang mencipta. Bukankah itu satu perkara yang pelik? Maka alam semesta, apa yang kita saksikan di alam semesta ini, seperti ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di dalam surah Al-Furqan ini, adalah bukti kewujudan Allah, adalah bukti ilmu Allah yang luas, bukti kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala, bukti kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, bukti bahwa yang menciptakan, mengatur dan menyusun semua perkara yang kita perhatikan di alam semesta ini adalah Tuhan yang Maha Kuasa. Jalan yang ketiga untuk kita mengetahui tentang kebenaran, untuk kita mengetahui tentang Allah Subhanahu wa taala, tentang sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala adalah dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita. Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita hati. Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita mata. Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita akal. Mata, hati dan akal kita perlu kita gunakan untuk berfikir tentang kejadian alam semesta ini, untuk sampai kepada satu kesimpulan bahwa Tuhan yang menciptakan semua alam semesta ini mesti bersifat tidak sama dengan manusia. Sebab manusia yang memiliki sifat seperti ini tiada kemampuan untuk menciptakan alam yang indah seperti ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kembali kepada apa yang dikongsikan oleh Imam Ibnu Katsir, Allah memulakan penjelasan tentang bukti-bukti kewujudannya dan kekuasaannya yang sempurna dalam menciptakan benda-benda yang berbeza dan bertentangan. Dia berfirman, "Alam tara ila rabbika kaifa madda dhil." Perkataan alam
A bermaksud adakah, lam bermaksud tidak, alam bermaksud tidakkah, tara bermaksud engkau melihat. Tara bermaksud engkau melihat. Perkataan tara sering juga diterjemahkan dengan maksud engkau mengetahui. Tidakkah engkau melihat? Tidakkah engkau mengetahui? Ila rabbika, kepada Tuhanmu. Tidakkah engkau melihat kepada Tuhanmu? Tentu jika kita ditanya, tidakkah engkau melihat Tuhanmu? Tidakkah engkau melihat kepada Tuhanmu? Tentu jawabannya, kita tidak melihat Allah. Kita tidak lagi melihat Tuhan kita. Maka di dalam kita memahami ayat ini, kita perlu mengetahui bahawa susunan di dalam bahasa Arab, di dalam ayat-ayat Al-Quran, terkadang Allah ringkaskan. Dan konteks akan membawa kita untuk memahaminya. Dalam ayat ini misalnya, alam tara ila rabbika, yang makna asal dari ayat ini adalah, tidakkah kamu melihat kepada Tuhanmu? Ia kita fahami dengan maksud, tidakkah engkau melihat kekuasaan Tuhanmu, kebesaran Tuhanmu, keagungan Tuhanmu? Kerana zat Allah Subhanahu wa taala, selagi kita masih hidup di dunia ini, Allah Subhanahu wa taala tidak perkenankan dan tidak akan perkenankan kita di dunia untuk melihatnya. Sedangkan yang boleh kita lihat dengan mata kita, dengan hati kita, dengan akal kita adalah bukti-bukti kebesaran Allah, bukti-bukti keagungan Allah, bukti-bukti kebijaksanaan Allah, bukti-bukti kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Alam tara ila rabbika kaifa, bagaimana? Madda, perkataan madda bermaksud meluaskan, melebarkan, memanjangkan. Dalam ilmu tajwid kita ada pembahasan tentang mad, yang kita semua tahu bahawa yang dimaksud dengan mad adalah kita membaca dengan bacaan yang panjang. Itu maksud dari perkataan mad yang kita jumpai di dalam ayat ini. Kaifa, bagaimana? Madda, dia memanjangkan, dia meluaskan. Al-dhil, bayang-bayang. Allah Subhanahu wa taala menciptakan alam semesta ini gelap. Allah Subhanahu wa taala menciptakan alam semesta ini gelap. Kemudian Allah menciptakan cahaya. Allah Subhanahu wa taala menciptakan cahaya. Maknanya, dengan Allah Subhanahu wa taala menciptakan cahaya, di antara cahaya yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan bagi makhluk yang ada di bumi ini adalah matahari. Dengan adanya matahari, berkurang kegelapan. Kegelapan adalah sesuatu yang luas. Kegelapan adalah sesuatu yang panjang. Kegelapan adalah sesuatu yang terbentang, diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu yang kita fahami dari apa yang Allah firmankan di sini. Kaifa, bagaimana? Madda, dia meluaskan, dia membentangkan. Al-dhil, bayang-bayang. Dan kita tahu bayang-bayang adalah sesuatu yang terhasilkan kerana tiadanya cahaya. Jika tiada cahaya, kegelapan itulah yang kita namakan sebagai bayang-bayang. Kemudian Al-Imam Ibnu Katsir meriwayatkan dari sahabat Nabi SAW, Ibnu Abbas, Ibnu Umar, Abul Aliyah, Abu Malik. Ibnu Abbas dan Ibnu Umar, dua sahabat Nabi SAW. Kemudian nama-nama yang disebutkan selepasnya adalah tokoh-tokoh ulama tabi'in, yang maksudnya adalah murid-murid kepada para sahabat Nabi SAW. Dalam senarai nama ini, hanya dua orang yang pernah berjumpa dengan Nabi SAW. Selebihnya adalah murid-murid kepada para sahabat. Orang yang hidup pada masa selepas Rasulullah SAW tidak pernah berjumpa dengan Rasulullah SAW, tapi berjumpa dengan para sahabat Nabi SAW. Itu Abul Aliyah, Abu Malik, Masruq, Mujahid, Sa'id bin Jubair, An-Nakhai, Ad-Dhahhak, Al-Hasan, Qatada, As-Suddi, dan tokoh-tokoh ulama yang lain. Mereka mengatakan ia adalah masa antara terbit fajar sehingga terbit matahari. Maknanya, selepas kita mengetahui bahawa maksud dari bayang-bayang adalah kegelapan. Kemudian, tadi pun kita dah sebutkan, Allah Subhanahu wa taala kemudian menciptakan cahaya.
Di antara cahaya yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan, di antara sumber cahaya yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan kepada makhluk yang ada di bumi adalah matahari. Dengan adanya matahari yang Allah Subhanahu wa taala berkuasa untuk menggerakkannya. Allah menggerakkan matahari, Allah menggerakkan bumi, Allah menggerakkan bulan, Allah menggerakkan bintang-bintang. Kullun fi falaki yasbahun. Itu yang Allah firmankan di dalam surah Yasin. Semua benda-benda yang ada di langit, semua bergerak dengan laju, semua bergerak dengan pantas. Artinya, bumi bergerak, matahari bergerak, bintang-bintang bergerak, bulan bergerak, semua yang ada di langit bergerak seperti yang Allah Subhanahu wa taala firmankan. Dari pergerakan-pergerakan tersebut muncullah banyak perkara. Di antara yang terjadi karena pergerakan benda-benda tersebut adalah terjadinya malam dan siang. Malam dan siang yang nanti kita akan jumpai perinciannya di dalam ayat-ayat yang tengah kita bahas ini. Allah Subhanahu wa taala ciptakan sebagai rahmat dan kasih sayang kepada manusia. Dan juga pergerakan matahari, pergerakan bumi, pergerakan bulan, semua akan menjadi tanda bagi sebahagian ibadah-ibadah yang Allah Subhanahu wa taala syariatkan kepada umat manusia. Dalam apa yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir di sini, pada apa yang beliau riwayatkan dari sahabat Nabi dan dari beberapa tokoh ulama tabi'in yang lain, yang memberikan contoh kepada kita tentang Allah Subhanahu wa taala meluaskan bayang-bayang adalah ketika kita masuk dalam tempoh antara terbit fajar dengan terbit matahari. Terbit fajar dengan terbit matahari. Terbit fajar tanda masuk waktu subuh. Terbit matahari tanda telah berakhirnya waktu subuh. Pada tempoh masa ini, dalam pandangan mata manusia, pada tempoh masa ini dalam pandangan mata kita, matahari tidak lagi ternampak. Yang nampak adalah cahaya yang terang yang berada di timur. Jika timur sudah ada cahaya yang terang, maka itu tanda telah masuk waktu fajar, telah masuk waktu subuh. Jika matahari sudah ternampak sebahagian dari bulatannya, maka ia adalah tanda matahari dah terbit. Jika matahari dah terbit, maka ia menunjukkan waktu subuh telah habis. Ini boleh kita gunakan, khususnya tuan-tuan dan puan-puan yang banyak bermusafir, dan dalam perjalanan naik kapal terbang, selalunya ataupun terkadang kita akan berada di satu kawasan yang kita perlu untuk melaksanakan solat subuh. Terkadang kita tak tahu, sebab jika kita nak tengok jam yang ada pada kita terkadang ikut waktu tempat di mana kita berasal. Atau kita sudah setting jam kita ikut kepada waktu destinasi. Yang tentunya berbeza dengan waktu di mana kapal terbang tersebut sekarang tengah berada untuk kita melaksanakan solat subuh. Solat subuh berbeza dengan solat-solat yang lain. Solat zuhur dan asar boleh dihimpunkan. Solat maghrib dan isya boleh dihimpunkan. Menghimpunkan solat dinamakan dengan menjamak solat. Sedangkan subuh adalah waktu yang spesial. Ia tidak boleh dihimpunkan kepada mana-mana waktu yang lain. Ia adalah tempoh masa seperti yang disebutkan di dalam perkara ini antara terbit fajar dengan terbit matahari. Terbit fajar maksudnya adalah sudah terang cahaya di timur, belum lagi terbit matahari. Maka ketika kita berada di atas langit, ketika kita nak tahu tentang waktu fajar dah masuk ataupun belum, cara yang paling mudah adalah dengan kita membuka tingkap pesawat terbang dan tengok ke arah timur. Tengok ke arah timur. Jika timur sudah nampak terang, matahari tak lagi nampak, timur dah nampak terang, maka ia pertanda bahawa telah masuk waktu fajar. Jika telah masuk waktu fajar, maka segeralah solat subuh. Terkadang waktu fajar ketika kita berada di dalam kapal terbang akan lebih panjang
dibandingkan dengan waktu fajar ketika kita berada di atas bumi, di atas tanah. Atau terkadang lebih ringkas, karena perjalanan kapal terbang terkadang menghala ke arah barat, terkadang menghala ke arah timur. Itu yang menyebabkan waktu fajar di atas kapal terbang terkadang akan jadi lebih pendek, terkadang akan jadi lebih panjang. Sehingga boleh jadi, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita dah nampak, kita dah buka tingkap, timur memang nampak dah bercahaya. Baru sahaja kita nak takbiratul ihram, dah nampak matahari. Baru saja kita nak takbiratul ihram, sudah ternampak matahari yang menunjukkan waktu fajar dah habis. Kita nak buat apa lagi? Sambung solat kita. Solat tersebut adalah solat yang sah, di mana kita tidak sengaja untuk melambat-lambatkan solat. Kita dah berusaha untuk solat pada waktunya, dan Allah Subhanahu wa taala menghendaki agar perkara tersebut terjadi pada kita. Ketika waktu fajar, antara terbit fajar dengan terbit matahari tempoh masa lebih kurang 1 jam, riwayat ini dia fokuskan tentang memanjangkan bayang-bayang hanya pada tempoh masa itu. Hakikatnya ini hanya satu contoh yang disebutkan oleh para sahabat. Meluaskan bayang-bayang, meluaskan kegelapan di alam semesta ini. Di antara bukti kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, sejauh mata memandang, disitulah kegelapan. Ia adalah tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala yang jika Allah tidak memberikan cahaya, maka tiada sesiapa pun yang boleh memberikan cahaya. Kita tengok kembali kepada apa yang Allah firmankan pada ayat ini selepasnya. Walau syaa la ja'alahu sakina. Dan jika Allah berkehendak, tentulah Allah menjadikannya tetap dan tidak bergerak. Jika Allah mahu menjadikan bumi tetap tidak bergerak, Allah berkuasa. Jika Allah mahu menjadikan matahari tetap tidak bergerak, Allah berkuasa. Dengan tidak bergeraknya bumi, dengan tidak bergeraknya matahari, maka bayang-bayang akan tetap. Bayang-bayang tidak akan bertukar dengan pergerakan matahari, pergerakan bumi, pergerakan bulan, dengan pergerakan semua itu seperti yang disebutkan di dalam surah Yasin. Dari situ, ikut kepada ayat ini, terhasillah bayang-bayang kegelapan pada sebahagian tempat di bumi yang tertutup, yang terhalang dari cahaya matahari. Jika Allah berkehendak, tentunya Allah akan jadikan semuanya tetap, sehingga bayang-bayang pun akan tetap berkekalan. Dan apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam surah Al-Furqan ini, ia memiliki makna yang sama seperti apa yang Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam surah Al-Qasas ayat 71 sehingga ayat 72, di mana pada dua ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kepada kita tentang besarnya rahmat Allah yang kita saksikan melalui pergerakan matahari, pergerakan bumi, pergerakan bulan, pergerakan semua benda yang ada di alam semesta ini. Kullun fi falaki yasbahun. Dengan pergerakan tersebut, terhasillah siang dan malam, seperti yang Allah Subhanahu wa taala firmankan pada ayat ini. Allah berfirman, "Qul ara'aitum in ja'alallahu 'alaikumul laila sarmadan ila yaumil qiyamati man ilahun ghairullahi ya'tikum bidhiya afala tasma'un." Katakanlah, bagaimana fikiran kamu jika Allah menjadikan malam kepada kamu tetap selama-lamanya hingga ke hari kiamat? Jika Allah tidak gerakkan bumi, tidak gerakkan bulan, tidak gerakkan matahari, maka kegelapan pada sebahagian tempat akan berkekalan sehingga hari kiamat. Tuhan yang manakah yang lain dari Allah yang dapat membawakan cahaya yang menerangi kepada kamu? Maka mengapa kamu tidak mahu mendengar? Ayat selanjutnya, qul ara'aitum in ja'alallahu 'alaikumun nahara sarmadan ila yaumil qiyamati man ilahun ghairullahi ya'tikum bilailin taskununa fi afala tubsirun. Katakanlah, bagaimana fikiran kamu jika Allah menjadikan siang kepada kamu tetap selama-lamanya hingga ke hari kiamat? Tuhan yang manakah yang lain dari Allah yang dapat
membawakan malam kepada kamu untuk kamu berehat padanya. Maka mengapa kamu tidak melihat dalil-dalil bukti keesaan dan kekuasaan Allah? Itu di antara bukti kebesaran dari kekuasaan Allah, di antara rahmat Allah kepada kita. Allah Subhanahu wa taala pusingkan bumi, Allah gerakkan matahari, Allah gerakkan bulan, Allah gerakkan bintang, Allah gerakkan semua benda-benda yang ada di langit sehingga manusia boleh merasakan keindahan hidup di dunia, boleh merasakan waktu petang, boleh merasakan waktu pagi, dan tentunya bagi kita orang yang beriman, dengan cara yang demikian kita boleh melaksanakan ibadah kita dengan mudah. Allah berfirman, "Summa ja'alna syamsa 'alaihi dalila." Kemudian kami jadikan matahari sebagai tanda yang menunjukkan perubahan bayang-bayang itu. Jika tiada matahari, tentu manusia tak tahu apa yang dinamakan gelap, apa yang dinamakan terang, apa yang dinamakan sebagai bayang-bayang. Dengan pergerakan matahari dari timur ke barat seperti apa yang manusia nampak, atau hakikatnya pergerakan bumi, pergerakan semua benda yang ada di langit. Dengan pergerakan tersebut manusia boleh melihat kebesaran Allah Subhanahu wa taala hanya pada perkara yang sangat kecil, hanya pada perkara yang sangat sederhana, yaitu bayang-bayang. Jika bukan karena matahari, sudah tentu bayang-bayang itu tidak akan dikenal oleh manusia. Kita tak akan tahu apa itu kegelapan jika kita tidak tahu cahaya. Jika kita tak tahu kegelapan, kita tidak akan mengetahui cahaya. Jika kita tidak tahu cahaya, kita tidak akan mengetahui kegelapan. Dalam agama, perkaranya pun akan sama seperti itu. Maka di dalam agama, selain kita mempelajari perkara-perkara yang betul, selain kita mempelajari tentang keimanan, selain kita mempelajari tentang keikhlasan, selain kita mempelajari tentang ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, kita di dalam agama juga patut mempelajari perkara-perkara yang lain. Perkara-perkara yang bersalahan dengan keimanan, syirik dan kekufuran. Perkara-perkara yang bersalahan dengan keikhlasan, riya, sum'ah, semua perlu kita pelajari. Dan perkara-perkara yang bersalahan dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Agar dengan kita mengetahui perkara-perkara yang salah, dengan kita mengetahui perkara-perkara yang buruk, nyata bagi kita perkara yang benar. Sebagaimana dengan kita mengetahui kegelapan, kita mengetahui cahaya. Dengan kita mengenal cahaya, kita mengetahui apa yang dinamakan sebagai kegelapan dan bayang-bayang. Kemudian dia berfirman, Allah berfirman, "Tsumma qabadnahu ilaina qabdan yasira." Kemudian kami tarik bayang-bayang itu kepada kami dengan berangsur-angsur, yaitu dengan lembut. Ibnu Abbas berkata dengan laju, Mujahid berkata dengan sembunyi-sembunyi, Ayub bin Musa berkata sedikit demi sedikit. Mana satu yang betul? Summa qawadnahu ilaina qabda yasira. Adakah bayang-bayang bergerak dengan lembut, atau bergerak dengan cepat, atau bergerak dengan sembunyi-sembunyi, atau sedikit demi sedikit? Bergantung kepada dari sudut mana kita memandangnya. Dari sudut mana kita melihatnya. Pergerakan matahari dari pagi ke tengah hari kepada petang, yang jika kita duduk di bawah panasnya matahari memang tidak akan nampak pergerakan matahari, tidak akan nampak pergerakan bayang-bayang tersebut. Sehingga boleh kita pahami ayat ini dengan maksud pergerakannya sangat lembut, pergerakannya sembunyi-sembunyi, pergerakannya sedikit demi sedikit. Tapi jika kita mengetahui tentang hakikat pergerakan bumi, hakikat pergerakan matahari, hakikat pergerakan semua benda-benda yang ada di langit, maka tepat apa yang dikatakan oleh sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, semua yang ada di langit bergerak dengan sangat laju. Dan itu yang Allah firmankan di dalam surah Yasin, kullun fi falaki yasbahun. Semua bergerak dengan laju pada jalan yang Allah Subhanahu wa taala telah tentukan bagi mereka.
Berpindah kepada ayat selanjutnya, wa huwallazi ja'ala lakumul laila libasa, dan dialah Tuhan yang menjadikan malam untuk kamu sebagai pakaian. Apa maksud? Malam Allah Subhanahu wa taala jadikan sebagai pakaian. Imam Ibnu Katsir di sini mengatakan yaitu menutupi apa yang ada di bumi, menutupi apa yang ada di bumi dan meliputinya. Allah Subhanahu wa taala menutupi bumi dengan kegelapan malam. Dengan kegelapan malam tersebut mudah untuk manusia berehat seperti yang Allah Subhanahu wa taala firmankan, wan nauma subata, dan menjadikan tidur untuk berhenti rehat, yaitu menghentikan pergerakan untuk merehatkan badan kerana anggota badan letih dari banyaknya pergerakan pada siang hari untuk mencari rizki. Apabila malam datang dan keadaan menjadi tenang, pergerakan juga berhenti dan badan berehat. Tidur memberikan rehat kepada badan dan jiwa. Wa ja'alan nahara nusyura, dan Allah menjadikan siang untuk keluar mencari rezeki, yaitu manusia keluar untuk bekerja, mencari rezeki dan sebab-sebab kehidupan, sebagaimana yang Allah firmankan di dalam surah Al-Qasas ayat 73, wa mir rahmatihi ja'ala lakumul laila wan nahara litaskunu fihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Dan di antara rahmat pemberiannya, di antara besarnya rahmat Allah kepada kita adalah Allah menjadikan untuk kamu malam dan siang silih berganti, supaya kamu berehat padanya, supaya kamu berusaha mencari rizki dan limpah kurnianya, dan juga supaya kamu menjadi orang-orang yang bersyukur. Pengajarannya bagi kita tentunya dari semua yang telah kita pelajari tadi adalah tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala boleh kita saksikan pada semua yang terjadi di alam semesta. Dan yang kedua adalah besarnya rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada kita, memberikan kepada kita tempoh masa untuk kita rehat, memberikan kepada kita masa untuk kita bekerja, dan memberikan kepada kita hanya sedikit masa yang Allah tuntut kita untuk melakukan ibadah-ibadah dan ketaatan-ketaatan tertentu. Ada Puan Syariza, ada soalan Puan? Ya. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam So, warahmatullahi wabarakatuh. so waktu malam tu untuk orang-orang yang suka pergi exercise, sebab dia kata siang-siang dia pergi bekerja kan. And banyak orang sekarang ni suka main apa ni, futsal lah, Hmm. exercise, pergi gym lah. So sebenarnya benda tu bukan benda yang betul lah. I mean, Okey. Okey, ada soalan berkaitan dengan perkara itu. Pada ayat-ayat ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan siang hari untuk mencari kehidupan dunia dan malam hari untuk berehat. Jika kita tengok juga pada kehidupan pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kenapa Rasulullah dan para sahabat senang untuk bangun awal untuk memulakan hari mereka dengan banyak melakukan ibadah, zikir, baca Al-Quran, tahajud, berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang para sahabat untuk berjaga selepas solat Isya. Selepas Isya diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mereka rehat, untuk mereka tidur, kecuali untuk perkara-perkara yang penting, kecuali untuk perkara-perkara yang tak boleh dilakukan kecuali pada ketika itu. Orang-orang yang menjaga keselamatan, orang-orang yang memang tugas kerja mereka kena berjaga di malam hari sebab menunggu keadaan-keadaan darurat, seperti doktor, seperti orang-orang yang bertugas untuk menjaga keamanan dan keselamatan, itu adalah perkara yang berbeza. Tapi ketika kita mengubah keadaan, menukar keadaan, di mana siang hari kita jadikan sebagai masa untuk berehat, dan kehidupan kita tukar kepada malam hari, ia sudah bersalahan dengan fitrah kita. Ia tidak bersalahan dengan apa-apa syariat, sebab Rasulullah SAW tidak mewajibkan dengan kewajipan untuk tidur di malam hari dan bekerja di siang hari. Bukan sebagai satu syariat yang wajib, tapi ia adalah satu perintah dari Rasulullah SAW
menjelaskan tentang apa yang biasa disebutkan di dalam Al-Quran, perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjadikan malam sebagai uh, uh, ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjadikan malam sebagai tempat untuk berehat, masa untuk berehat, dan siang hari sebagai masa untuk bekerja. Jika tuan-tuan dan puan-puan suka dengan kajian sejarah misalnya, di Mesir dahulu pada tempo masa pemerintahan dinasti Fatimiyah, pernah ada kebijakan dari kerajaan untuk mengubah masa, di mana masyarakat Mesir pada ketika itu diperintahkan untuk hidup di malam hari dan rehat di siang hari. Maknanya segala aturan agama mereka nak tukar, mereka nak rombak, mereka nak selisihkan, sehingga perkara tersebut tentunya perkara yang bersalahan dengan fitrah manusia. Kita bukan tengah berbicara tentang isu halal ataupun haram. Sebab halal dan haram telah dijelaskan oleh Rasulullah SAW. Kita berbicara tentang isu yang berkaitan dengan fitrah asal kejadian manusia dan fitrah asal kejadian alam semesta ini yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan di dalam ayat-ayat ini. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ini contohnya malam untuk kamu berehat dan siang hari untuk kamu mencari kurnia dari Allah supaya kamu menjadi orang-orang yang bersyukur. Kita masuk kepada ayat selepasnya. Ayat 48, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa huwallazi arsala ar-riyaha busyran baina yaday rahmati." Dan dialah Tuhan yang menghantarkan angin sebagai berita gembira sebelum kedatangan rahmatnya. Rahmat Allah di dalam ayat ini maksudnya adalah hujan. Rahmat Allah di dalam ayat ini maksudnya adalah hujan. Dan sebelum turun hujan, Allah Subhanahu wa Ta'ala kirimkan kepada manusia berita gembira. Berita gembira yang menandakan kedatangan hujan adalah angin. Angin akan bertiup untuk membawa awan, dan dari awan tersebut akan Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan hujan. Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, dan ini merupakan tanda kekuasaannya yang sempurna dan kebesarannya yang agung, bahwa dia mengirimkan angin sebagai pemberi kabar gembira, yaitu dengan kedatangan awan selepasnya. Angin yang mempunyai berbagai jenis sifat pengaturan. Ada yang menggerakkan awan, ada yang membawa awan mengarahkannya, ada yang memberikan kabar gembira sebelum awan, ada yang membersihkan bumi sebelumnya, meniupkan kotoran-kotoran sampah yang ada di bumi, dan ada angin yang membentuk awan supaya menurunkan hujan. Oleh itu, Allah firmankan di dalam ayat ini, wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, dan kami menurunkan dari langit ma'an tahura, yang di sini diterjemahkan dengan maksud air yang bersih suci. Air yang bersih suci. Tapi Al-Imam Ibnu Katsir tafsirkan dengan tafsiran yang berbeza, yaitu air yang boleh mensucikan. Ini dua perkara yang berbeza. Jika kita belajar tentang hukum hakam, dia ada dua tafsiran yang berbeza. Suci dengan mensucikan. Ia adalah dua sifat yang berbeza. Apa maksudnya? Sesuatu yang suci tidak mesti boleh mensucikan. Sesuatu yang mensucikan sudah mesti suci. Kita ambil contoh misalnya, kita ada air teh. Air teh suci, boleh kita minum. Air teh, air kopi, ia adalah suci. Kerana ia suci, maka kita boleh meminumnya. Tetapi air teh, air kopi tidak boleh digunakan untuk bersuci. Kita tidak boleh berwudu menggunakan air teh, kita tidak boleh berwudu dengan menggunakan air kopi. Al-Imam Ibnu Katsir tafsirkan ia dengan maksud air yang boleh digunakan untuk bersuci, yaitu alat untuk bersuci. Allah menurunkan dari langit air hujan suci, dan bukan sahaja suci, tapi ia sesuatu yang boleh digunakan untuk bersuci. Maka jika kita berwudu dengan menggunakan air hujan, maka ia adalah wudu yang sah. Wudu yang sah adalah wudu dengan menggunakan air yang semula jadi. Air yang semula jadi ini sama ada air yang turun dari langit ataupun air yang berasal dari bumi. Tak kira apa baunya, tak kira apa rasanya.
Jika ia adalah air yang semula jadi, turun dari langit, ataupun keluar dari bumi, berasal secara semula jadi, apapun rasa dia, masin ke, tak masin ke, air itu adalah boleh digunakan untuk bersuci. Jika tuan-tuan dan puan-puan pergi ke daerah pegunungan, bukit yang tinggi, boleh jadi tuan-tuan akan jumpai mata air panas yang baunya, air tersebut bau belerang, tak boleh diminum, tapi jika ia tidak merusak kulit, maka air tersebut adalah air yang suci yang boleh digunakan untuk bersuci. Meskipun kita tidak boleh meminumnya, boleh jadi kerana boleh menyebabkan muntah ke, tapi jika ia adalah air yang semula jadi, tidak memberikan kesan buruk pada kulit kita, pada tubuh badan kita, maka ia adalah air yang boleh digunakan untuk bersuci. Kemudian Allah berfirman, linuhyiya bihi baldatan maita, dan untuk kami hidupkan dengan air itu bumi yang telah mati, yaitu tanah yang lama menunggu hujan, ia tandus, tiada tumbuhan, tiada apa-apa. Apabila hujan tiba, ia hidup dan diselimuti dengan pelbagai jenis bunga dan warna. Wa nusqiyahu mimma khalaqna an'ama wa anasiya katsira, dan kami berikan air tersebut untuk diminum oleh makhluk-makhluk yang kami ciptakan, yaitu binatang-binatang ternak dan juga manusia. Ini terjemahannya belum lagi saya tukar. Maksudnya dalam nota pun silap terjemahannya. Tapi maksud dari ayat ini adalah wa nusqiyahu, dan kami memberikan minum kepada mereka. Mimma khalaqna, itu makhluk-makhluk yang kami ciptakan, an'aman, binatang-binatang ternak, wa anasiya katsira, dan juga manusia-manusia. Yaitu untuk diminum oleh haiwan ternak dan manusia yang sangat memerlukannya. Perlu untuk minum, untuk tanaman dan buah-buahan mereka. Bagian akhir ayat, walaqad sarrafnahu bainahum, dan demi sesungguhnya kami telah menyebarkannya di antara mereka. Kami telah menyebarkannya di antara mereka. Pada terjemahan asal yang ada dalam terjemahan bahasa Melayu, kami telah menyebarkannya, diterjemahkan dengan maksud, kami telah menyebarkan tanda-tanda kebesaran Allah di dalam Al-Quran dan di alam semesta ini. Yang disebarkan mengikut kepada terjemahan di situ adalah tanda-tanda kebesaran Allah. Tapi Al-Imam Ibnu Katsir, kerana ayatnya tengah fokus berbicara tentang hujan, maka Al-Imam Ibnu Katsir tafsirkan bahwa ayat ini tengah fokus tentang berbicara mengenai hujan. Maka yang disebarkan di dalam ayat ini maksudnya adalah Allah menyebarkan hujan. Artinya dari apa yang Ibnu Katsir katakan, yaitu kami turunkan hujan di kawasan ini dan bukan di tempat yang lain. Allah bahagikan penurunan hujan. Kami arahkan awan melintas di satu kawasan dan merentasi kawasan yang lain, menurunkan hujan di sana, mencukupinya dan menjadikannya basah, sedangkan bumi di kawasan yang lain tidak mendapat setitis air pun. Dan perkara ini adalah bukti kebesaran Allah yang sangat kuat dan hikmah yang sangat mendalam. Artinya, kita hidup di satu bumi yang sama, tapi di mana Allah mahu menurunkan hujan, itu bergantung kepada Allah, terpulang kepada Allah. Dan juga berkaitan dengan kefahaman ayat ini, Al-Imam Ibnu Katsir meriwayatkan dari para sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas dan Ibnu Mas'ud mengatakan, tidak ada tahun yang lebih banyak air hujannya daripada tahun yang lain. Tetapi Allah mengaturnya sebagaimana yang Dia kehendaki. Mungkin tuan-tuan dan puan-puan pernah mendengar satu teori yang mengatakan bahwa air yang berada di bumi ini tidak bertambah dan tidak berkurang. Air yang berada di bumi ini tidak bertambah dan tidak berkurang. Air yang ada pada masa Nabi Adam dahulu adalah air yang sama dengan apa yang ada pada masa kita sekarang. Yang berbeza adalah di mana Allah Subhanahu wa taala mahu meletakkan air itu. Terkadang satu kawasan ditimpa dengan kebanjiran dan kawasan yang lain kekurangan air. Terkadang Allah Subhanahu wa taala turunkan hujan di satu negeri dan Allah Subhanahu wa taala kurangkan hujan di tempat yang lain. Semua kadar hujan yang Allah Subhanahu wa taala setiap masa turunkan
adalah sama. Yang berbeza adalah apa yang Allah Subhanahu wa taala agihkan, apa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki untuk diturunkan di sebagian tempat dan dikurangkan pada sebagian tempat yang lain. Ibnu Abbas dan Ibnu Mas'ud kemudian membacakan ayat ini untuk menegaskan bahwa maksud yang diagihkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat ini adalah air hujan. Liyadzakaru, dan itu semua adalah untuk manusia berfikir, untuk manusia mengingat, untuk manusia mengambil peringatan, supaya mereka ingat bahwa Allah yang menghidupkan bumi yang telah mati, Dia mampu untuk menghidupkan manusia yang telah mati dan telah bertukar kepada tulang-tulang yang hancur. Sebagaimana tanah yang kering ketika diturunkan air hujan, mudah tumbuhan, seperti itulah mudah Allah Subhanahu wa taala membangkitkan manusia yang telah mati dan telah bertukar kepada tulang-tulang yang hancur. Atau maksud supaya manusia mengambil peringatan adalah supaya mereka ingat bahwa boleh jadi Allah Subhanahu wa taala halang kita dari mendapatkan rahmat hujan karena dosa yang dilakukan oleh manusia, agar manusia kembali untuk ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hujan dan air adalah rahmat Allah yang patut kita dapatkan dengan memohon kepada Allah Subhanahu wa taala ampunan, memohon kepada Allah rahmatnya yang besar. Dan yang terakhir, firman Allah, fa'aba aktsarun nasi illa kufura. Dan pada itu kebanyakan manusia tidak mahu melainkan untuk berlaku kufur. Kebanyakan manusia menentang, kebanyakan manusia menolak, meskipun dah besar, dah banyak tanda kebesaran yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Ikrimah, seorang tokoh ulama tabi'in, beliau mengatakan, ini merujuk kepada mereka yang mengatakan kami diberi hujan oleh bintang ini dan bintang itu. Mereka menganggap yang menyebabkan terjadinya turun hujan adalah pergerakan bumi, pergerakan bintang, pergerakan matahari, pergerakan bulan, pergerakan benda-benda yang di alam semesta inilah yang menyebabkan terciptanya hujan. Itu adalah satu pemikiran dan kefahaman yang salah, karena hakikat yang menggerakkan segala sesuatu, hakikat yang mengatur segala sesuatu di alam semesta ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Kita tahu apa yang kita nampak dan kita tahu apa hakikat sebaliknya. Kita tahu matahari yang panas membuat air menguap. Kita tahu angin akan membawa awan. Itu adalah pergerakan dari benda-benda. Semua benda yang bergerak tersebut, ia bergerak dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Allah yang menciptakan semua itu. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tegaskan perkara ini dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada para sahabatnya suatu hari setelah malam yang hujan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, adakah kamu tahu apa yang dikatakan oleh Tuhanmu? Adakah kamu, wahai para sahabat, tahu apa yang Allah firmankan? Maka mereka, para sahabat berkata, Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Baginda sallallahu alaihi wasallam kemudian berkata, qal, Allah berfirman. Maksud dari perkataan qal yang kita terjemahkan dengan maksud Allah berfirman, maksudnya Allah berfirman di dalam satu hadis kursi. Ia bukan ayat Al-Quran. Rasulullah mengatakan, Allah berfirman, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi. Pada pagi hari, sebahagian dari hamba-hambaku menjadi orang-orang yang beriman kepadaku, dan sebahagian lagi masuk dalam golongan orang-orang yang ingkar. Setiap pagi akan ada orang yang beriman, akan ada orang yang masuk dalam golongan orang-orang yang ingkar. Adapun yang mengatakan kami diberi hujan oleh kurnia dan rahmat Allah. Kita mendapatkan hujan, kita mendapatkan rizki, kita mendapatkan kemudahan, kita mendapatkan kesembuhan, kita mendapatkan ilmu, kita mendapatkan segalanya dengan rahmat dan kurnia Allah, maka ia adalah orang yang beriman kepadaku, kata Allah, dan kafir kepada bintang-bintang. Dan adapun yang mengatakan kami diberi hujan oleh bintang ini,
sebab pergerakan bumi, sebab pergerakan matahari, sebab tiupan angin. Jika itu yang kita yakini, maka Allah mengatakan, dia adalah orang yang ingkar kepadaku dan beriman kepada benda-benda itu. Kita semua beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Benda-benda itu hanya sebab musabab yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan. Dokter adalah jalan untuk kita mencari kesembuhan dari Allah. Dia adalah sebab yang Allah Subhanahu wa taala jadikan sebagai jalan untuk kita mendapatkan kesembuhan. Hakikat yang memberikan kesembuhan, kemudahan, rizki, semua dari Allah Subhanahu wa taala. Jika Allah berkehendak, tanpa ada usaha, manusia akan mendapatkan semuanya. Tapi Allah suruh kita untuk berusaha. Allah suruh kita untuk mencari kurnianya. Allah suruh kita untuk bekerja. Dari situlah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita rizki. Bukan pekerjaan yang memberikan rizki kepada kita, bukan obat yang memberikan kesembuhan kepada kita. Semua itu adalah usaha yang Allah suruh. Jika kita tidak melakukan usaha yang Allah suruh, kita berdosa. Dan jika kita mengingkari kuasa Allah untuk memberikan semua itu, maka seperti yang difirmankan di dalam hadis qudus ini, maka kita beriman kepada benda dan kita kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Wal a'yadzubillah. Amanna billah. Kita semua beriman kepada Allah. Dan terakhir, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, banyak pengajaran tadi, di antaranya adalah kebesaran Allah Subhanahu wa taala dari perkara-perkara yang kita anggap remeh pada bayang-bayang dan menurunkan hujan, itu tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala dan luasnya rahmat Allah. Banyak orang yang ingkar akan besarnya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dia jadikan manusia dan benda-benda sebagai penyebab yang memberikan kepadanya kebaikan. Dia lupa bahwa yang menciptakan semua perkara itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala a'la wa a'lam. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam Ustaz. Terima wabarakatuh. Terima kasih. kasih Ustaz. Jazakumullah khairan. Jazakallah Ustaz.